Kamu hebat, kamu hebat, kamu hebat. Selamat datang ke kelas kita secara online di dalam pendidikan moral tingkatan 4. Saya percaya bahwa walaupun pandemi COVID-19 sedang mengganggu pembelajaran kita secara bersemuka, tetapi di dalam pembelajaran secara maya ini kita dapat belajar dengan cukup baik karena semangat kamu tidak pernah luntur untuk mendapatkan ilmu. Nah, di dalam pembelajaran kita sebelum ini kita sudah belajar tentang maksud norma masyarakat serta contoh-contoh perbuatan ataupun contoh-contoh perlakuan yang menunjukkan kita ini mengamalkan norma masyarakat. Jadi di dalam pembelajaran hari ini kita akan belajar secara khusus kepentingan amalan norma masyarakat kepada kita semua. Jadi jangan kemana-mana, mari kita belajar tentang kepentingan amalan norma masyarakat kepada kita. Ada banyak kepentingan sebenarnya, tetapi hari ini saya akan menyenaraikan 4 kepentingan amalan norma masyarakat kepada kita semua. Kepentingan yang pertama ialah norma masyarakat ini dijadikan sebagai panduan untuk bertingkah laku. Kita sudah belajar bahwa norma masyarakat ialah sesuatu kebiasaan ataupun peraturan yang tidak ditulis, tetapi dipersetujui bersama di dalam masyarakat untuk diamalkan. Ia akan membantu dan mengawal anggota masyarakat agar dapat memahami dan mengamalkan tingkah laku yang diterima dalam masyarakat. Perbuatan-perbuatan yang diterima oleh masyarakat sudah pastilah perbuatan yang baik. Contohnya, tidak membuang sampah di merata tempat, tidak melakukan keganasan terhadap binatang, bercakap dengan sopan, dan ada banyak lagi perbuatan-perbuatan yang akan membantu anggota masyarakat supaya dapat mengawal tingkah laku sebaik mungkin. Jadi kepentingan yang kedua ialah akan membantu masyarakat menjadi lebih teratur. So, setiap perbuatan, setiap perkataan, setiap pemikiran kita diatur dengan amalan norma masyarakat yang sangat baik. Kita akan sentiasa berpikir tentang norma masyarakat yang sesuai sebelum kita melakukan sesuatu. Kepentingan yang ketiga pula ialah norma masyarakat akan membina sebuah masyarakat yang harmoni. Nah, di dalam hal ini anggota masyarakat yang sentiasa menjaga tingkah laku dapat menghindarkan sebarang perselisihan. Karena apabila kita ingin bercakap, kita akan bercakap dengan cara yang boleh diterima oleh semua. Tidak kasar, tidak sombong, tidak bongkak. Kan? Jadi kita akan menjadi masyarakat yang lebih menjaga percakapan kita. Kita akan menjaga interaksi kita dengan orang lain. Apa pula kepentingan yang keempat? Nah, norma masyarakat ini akan menjadi sebuah ukuran tingkah laku kepada kita semua. Apabila ia menjadi ukuran tingkah laku, kita akan berusaha sedaya upaya menjadi masyarakat yang lebih baik. Apabila kita tersalah dari segi norma masyarakat, kita akan berpikir, ya, saya sepatutnya melakukan perkara ini dan bukan melakukan perkara ini. Ini cukup baik agar masyarakat itu lebih hebat, mantap, luar biasa. Jadi, kalau kita tidak mengamalkan amalan norma masyarakat, kita akan merasa kesannya. Dan beberapa kesan yang saya akan senaraikan hari ini adalah kesan yang cukup jelas akan berlaku di dalam masyarakat sekiranya kita tidak mengamalkan amalan norma masyarakat. Kesan yang pertama ialah kalau kita tidak mengamalkan ataupun mengabaikan norma masyarakat, kita akan bersikap individualistik. Apa maksud bersikap individualistik? Ialah bersikap ataupun bertingkah laku tanpa mengambil kira kepentingan, perasaan, ataupun keadaan orang lain. Keputusan dan tindakan berasaskan keinginan, pertimbangan diri sahaja yang diperbuat setiap hari. Nah, ini akan menyebabkan konflik dan juga menyebabkan masalah yang besar kepada diri kita. Selain itu, orang yang bersikap individualistik tidak mau terlibat dengan berbagai aktiviti sosial yang dilaksanakan di dalam community itu. Contohnya, gotong royong, membantu orang yang di dalam kesusahan. Nah, ini akan menyebabkan kita tersisih daripada masyarakat. Kesan pengabaian norma masyarakat yang kedua ialah manusia ataupun individu itu akan menjadi kurang beradab. Apa maksud tidak beradab? Kita tidak akan bersopan, kita akan bercakap mengikut suka hati kita, bercakap kasar, menyakitkan hati orang lain, dan sebagainya. Cara berkomunikasi juga akan menjadi kurang sopan, serta menyebabkan kita menggunakan bahasa-bahasa badan yang kurang menyenangkan. Contohnya, apabila guru sedang mengajar, kita menguap.
kuat-kuat di depan dia. Nah, itu adalah contoh manusia yang kurang beradab. Kesan pengabaian norma masyarakat yang ketiga ialah hubungan sosial terjejas. Nah, itu akan menyebabkan perubahan gaya hidup. Tidak lagi menghormati orang yang lebih tua, malah yang lebih teruk lagi, orang yang mengabaikan norma masyarakat ini akan bergaul di luar batasan. Tidak lagi memikirkan tentang peraturan-peraturan ataupun norma masyarakat yang menyebabkan kerusakan diri. Nah, tidak boleh mengabaikan norma masyarakat. Kesan pengabaian norma masyarakat yang keempat ialah menjejaskan keharmonian masyarakat. Orang yang mengabaikan norma masyarakat akan memandang rendah amalan norma yang berbeza, sehingga menyebabkan individu itu mempersendahkan orang lain. Contohnya mempersendahkan pakaian orang lain, bahasa orang lain, kebiasaan orang lain, mempersendahkan warna kulit orang lain. Selain daripada itu, orang yang mengabaikan norma masyarakat juga akan tidak menghormati amalan beribadat orang lain. Apabila ini berlaku, maka kemungkinan besar pergaduhan, perselisihan faham kan berlaku di kalangan masyarakat. Jadi sangat penting untuk kita mengamalkan norma masyarakat di dalam kehidupan kita seharian. Sama ada mau ataupun tidak mau, kita terikat dengan amalan norma masyarakat. Ini adalah karena amalan norma masyarakat ini akan menjadikan kita orang yang lebih mantap, orang yang lebih baik, orang yang lebih luar biasa di dalam kehidupan. Itu saja pembelajaran kita pada hari ini. Jangan lupa untuk tuliskan nota, catatkan perkara-perkara penting di buku nota masing-masing. Berjumpa lagi di dalam kelas bersama Sej pada masa akan datang. Sentiasalah sehat, sentiasalah gembira, dan carilah ilmu sebaik mungkin. Bye-bye.